Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna morning-o kal·na gita Sombal salna gutirangko on·angtaina. 27 tarikmo, 27 tarik, ja 4, 2026. Robibalni first round-mo. Robibaloba kal·aia. Robibalni first round-o 90 ianikon tarina gita nangaia ne. 90, FR-o, SR-ode 82 ne, 82. Da·ode Sonibalnide FR-o 08 kal·abamo, 08. House namen success ong·a ending-o. Anga na·simangna house aro ending-ko 8 on·a. Ending aro house-de morning-oba success ong·enga, gutirangsan success ong·jaenga. Anga na·simangna target-rang namgenchim ong·ode, na·simangna single house ong·ja ong·ode single ending chance on·gen. Unigimin na·simang salantin nina gita gualnabe. Jemangan morning-o kal·engachim na·simang niemingna ra·bo, attamoni donbo aro pringo pringni ra·na gita man·genmo. Morning-niko jemangan kal·engachim na·simang nina gita gualnabe aro gital ong·e nigenchim ong·ode na·simang channel-koba subscribe ka·e donatpabo. Sombal salna 27 tarikna anga na·simangna on·atna ne, morning mitamrangde jajanaba donga. Anga iano morning-ko seatna. Morning-na na·simang kal·bo ne. House-ko anga na·simang on·atna. 8 aro 3 ne. 8 aro 3. Game code baksa angni house aro ending ra·bakbaba melia, unigimin na·simang game code-nikoba niemingna ra·bo, anga game code-ko na·simangna on·enga. Ending-oba 8 aro 3 ne. Ending aro house ra·na sikenchim ong·ode na·simang 8-ko kal·taibo, 8 chance dongenga ending aro house-to. House-to na·simang ra·na game, ending ra·na game, ending aro house-ba na·simang ra·ataibo ne. Ia house aro ending-nikode na·simang mingbri gutikosan kal·na gita nangaigen. 88 aro 33 aro 83, 38. Mingbri gutiko na·simang kal·e nibo house aro ending-niko ne. De, iarangko jemangan seng·gnangni donengachim na·simang screenshot ka·e donbo. Jedakode na·simang altuae tarie kal·na man·a gita. Da·ode anga na·simangna normal-o kal·na direct number-ko on·atna. Direct number-na mingbri gutiko anga on·atna. Na·simang ulta bulta dake normal-o kal·bo. 19, 30, 89, 07 ne, mingbri guti. Iarangoniko na·simang normal-o ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Normal-o kal·bo. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna, hit number-ko on·atemna game code-niko na·simangna tariemina on·atgen. Game code-nikoba na·simang kal·e nina gita man·gen. Game code-niko kal·batenga. Unigimin na·simang game code-niko na·simang name nimingna kal·bo. Ending aro house-koba na·simang ra·bo ne. Hit number-ko minggittam gutiko anga na·simangna on·atna. Hit number-na 17-ko on·atenga anga. Aro 53. Mingsara 58 ne. Minggittam guti na·simang iarangko hit ka·e kal·bo aro ulta bulta dake na·simang kal·bo. Target-rang namenga. Game code-niko na·simang gutiko tariemina kal·batbo ne. De iarangko na·simang screenshot ka·e ra·emingna ulta pulta dake kal·bo. Da·ode FR-ora 90 ne, house de 9 house. Ending-ara 0 ending. 0 ending-ko kal·genchim ong·ode ending-ara 8 ending-ko aro 9 ending aro 3 ending-ko kal·ronga ne. Game kotningko kal·telaigen, na·simang kal·aibo. Gutiko tariemingna, indakemna 9 house-ko kal·genchim ong·ode 5 aro 6, indakemingna 3 ne. Iako kal·ronga. Da·ode na·simangna anga option on·atgen, house de 9-ko kal·genchim ong·ode 6-ko kal·rongbata ne. 6 house-ningko na·simang tarie kal·na sikgenchim ong·ode serial na·simang kal·bo inko 68, 69, 63. Una agreba gipinrangkoba tariemingna kal·aibo. Ending aro house-koba na·simang ra·bo ne. De, na·simangna Sombal salna gutirangde rangsan ong·aigen, na·simang iarangko morning-o kal·bo. Aro gital ong·e nigenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.